ahirjume pen ajok han parvo kachojor asarpimar atum kerap kelong. Khatkhati police atum lin 400 ganja kenepdun. Song 24 arideng dumper ihum kachingnang. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi. Non birta angton pen arju-ik tha. Nelitum Karbi Anglong Live abirta ahin pen Jirikindeng ahithi along han parvo kachojor asarpimar atum keduk kesung kepho alam kapangdakpi pen ajok ning keme bangphli abangphu atum kerap pajirdamsi monit hijan angbong kanghon kangjinso angthek chepaklangponlo. Non akai ahut social media mate electronic media ajakong nangkangtangbom ajok pirthe along sonsuri asai keklem kedam along ta nangkejunbom asonsi angthek thekponlongbomlo. Athe pirthe along keduk kesung, ning ke-oi, ning karong pen danglok ajat ahin ta social media mate birta kapangdak atum jongsi pachetakponpe pulote pini pirthe along kopitong kemanlone maduta chinine. Lapuson apor ahut kengkam kachejor pachetondunsi kedamtang Paipai niphai 29 arni nelitum Karbi Anglong Live ahin pen isi ningduk meme amohor paklangpon-iklo. Bangso amohor lake Jirikindeng ahithi along arnivang han parvo kachojordun asarpimar atum arni arve kachingtang nang pen keduk kesung kepho nangbom alam aputhaksi nelitum paklangpon-iklo. Bangso kapaklang pen ajok Dongkamukam pen ning keme bangphli abangphu atum chelangsi halahai keduk kesung kepho nangbom asarpimar atum aphan kanghon kangjinso pen kerap pajirdamlo. Kesung keboi ahut monit hijan angbong kacherap chetu donangji pu ning kacheseklok bangphli abangphu atum ke KSA Nagaon aro maiphu barim Avijit Kro, Linus Timung, Thengtom Teron lapen Johnson Kro atum henlo. Alanglitum ahin pen tongsekot arni arve pen kachetibin thekji aphan pura tarpaulin mate tilpar kerap pajirdamlo. So-arlo atum mate ilitum akhei so-arlo han kachojor amethang ahem along cho-e chosombek ahan kachojorji aphan ilitum Karbi Anglong along Autonomous Council dokok aphi pusitame ilitum so-arlo Karbi atum han kachojor adin aklong akethirthip kavedet adin pen neli Karbi Anglong a-news along kaputhai pen, kapale pen ke-ongdung East West a-Karbi Anglong, Diphu, Hamren, Bokajan, Howraghat, kadokave along an sitame chethang dam pluplo. Karbi Anglong Live mate Karbi Anglong Live a-channel along nelitum theklonglo je Jirikindeng along lason mate han kachojor atum mate animali mate han kachojor mate Karbi han mate han parvo kachojor atum kesung kepho alam nelitum theklongloklo lapen laso theklonglok pen nelitum Dongkamukam jirpo atum pen nelitum chingvailo, chingvaidet pen dak nelitum kevanglo lapen vang pen nelitum dak tarpaulin mate tilpar tak tak nangronlo de, arni arve pen mane kesung kachopajokji aphan. Lasi lapen aber kilim jitu la han kebadi athai aphanta nelitum pen ronponlo lapen nelitum ahin pen ketheng ta ave seta la achersu pajirponlo, bonseta neli Karbi Anglong Autonomous Council mate CEM sir aphan kachiningri abang ke lapulo je ilitum la Karbi mate dak kaprek kaprek ajati atum atum ne han kachojor mate kachonang adim abang mesen semarpi asonte mepari pusi neli ahin pen choningri-pon paprapjin pen dak nangsemarpi tha. Nelitum sitame nangrapdunlo, bonsitame ansose nanglitum ahin pen nangcherap nangchetuding aphansi nelitum ahin pen kachiningri. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Ningkan 1973 aningkan pen Niling Sangma arong keseng non an ningkan 37 an arta plengdet aphi ta sorkar pen thedung kachingthur amo thangnat avarsai ta ledamdelang. Non amat sorkar akhi kelongdun ke PMGSY ahemso humthom vetlang. Ningkan 5 pen batai 1 ke MAC election do. Lasonsi Dhansiri constituency penta aphongtin MAC election ahut ta kaprek arat charli nangchelar sitame EM anghoi ke longdunverlo. Bonta isi kamanghumeme alam abangke Niling Sangma arong keseng ke ningkan 1963 aningkan pen pining an ke ningkan 37 an nangplengtanglo. Bonta Dhansiri constituency along EM anghoi dokok aphi ta mesen alang kejunji aphan langtup isi ta ave. Barpi barso kedoji ahemso ta longdunde. Ration card ta don 13 ansi longdun chotlang. Lapen PMAY-G ahemso sitame hum thom vetlang. Anparta mesen atovar sitame longdundelang. Prime Minister Narendra Modi pen kemangpon PMAY-G ahemso ningkan 2022 aningkan an ke adon tin ta hiti pachetang-et nangji pusi apor pathikponlo. Halapu Swachh Bharat Mission Scheme penta barpi barso ahemso kipi-et nangji aphan ta panongponlo. Swachh Jal Jeevan Scheme pen kemesen alang kejunlongji avarsai aphan sitame BJP sorkar pen saidengponlo. Bonta pini arni anta Upper Dikrong ahavar lapen Niling Sangma arong ke ketangdamde asonsi pherangke pen kahumri dam ahut thekdamlong. Asitin asorkar le vang sitame kelangle lapen karjujedet ajok haladak ahavar arat atum ke kesung chechak lun pen anpar akaprek ke at. Asitin asorkar le vang sitame kelangle lapen karjujedet ajok haladak ahavar arat atum ke kesung chechak lun pen anpar akaprek atovar avedetlo. অসুবিধা মানে ছাৰ, দেখক, ৰাস্তা নাই, ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যাবলৈ বি পানী পৰিলে ৰাস্তা বি বোকা হৈ যায়, নালা আছে, নালা যাবলৈ ল'ৰা ছোৱালী ভয় খায়। একটা দলং নাই, একটা হেৰি কালভাৰ্ট নাই। ৰাস্তা পদূলি এনেই পানী হ'লেতো আমি এতিয়া কেঁচা খোৱাৰ পৰা পানীও খাব লাগে। সেইটোৰ পৰা বেছি দুখ আছে আমাৰ বস্তি। Jongpon me jasemet tovar kahenopik ajok Hemari Ingti, Niling Sangma lapen David Prasad arong kadokave don 124 arat atum hithi kulat chojor cholan keso ke-un-e lapen school college kedam kevangji aphan thedung akatora chingtang nanglo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station angkang Khatkhati Dinot Servicing along kapasangkok ihum NL 01 AD 7670 LP truck along kakuruk ahut lin 400 raki ahormu mate ganja kelongpon. Kedamtang apor ahut Lahorijan Khatkhati ahavar along police atum keton kelang lapen katar le pasai kedeng ahut ongdung raki ahormu mate ganja haihui nepdun longbom aphi ta kejor kanghu atum ingtonponpelang. Kangtonponji kalisi aphi ong nang bathu ong asonsi thekdamlong. Lason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 30 arni Khatkhati Dinot Servicing along kapasangkok ihum NL 01 AD 7670 LP truck along kakuruk ahut lin 400 raki ahormu mate ganja longponlo. Laso aputhak Khatkhati OC M Brahma kapachini ateng ke pini pen nithom anlo bangso truck kapasangkok. Laso ajoine nelitum kahonthe dokoksi kakuruk dam ahutsi bangso aganja longponlo. Bonta katevar abang pen handyman banghini ta kekajui ajok ahemphu komatone pangthekthekthedetlo. Sitame nelitum tarlibomlo pusi OC Brahma ningje. চেণ্টাৰত মানে এখন ট্ৰাক তিনিদিন ধৰি আজি পৰি আছে বুলি গম পায় আৰু আমাৰ ইনপুট মতে আমি গৈ পিনি গাড়ীখন চাৰ্চ কৰিলোঁ। গাড়ী ট্ৰাক নাম্বাৰটো আছিল NL 01 AD 7670। এই গাড়ীখন চাৰ্চ কৰি আমি পিছত মানে গাঞ্জা ৰিকভাৰী কৰিলোঁ, এপ্ৰক্সিমেটলি 400 KG। আৰু তেখেতৰ মাৰ্কেট প্ৰাইচ অনুমানিক 30 লাখ মান হ'ব। মানুহ ছাৰ, কোনো লগত আটক কৰিছে নেকি? নাই, ড্ৰাইভাৰ আৰু হেণ্ডিমেন এইকেইটা গোটেইখিনি পলাতক অৱস্থাত। এনে ড্ৰাইভাৰৰ সন্ধান কৰা হৈছে নেকি ছাৰ? ড্ৰাইভাৰটো আমি ডিটেক্ট কৰা হৈছে, কিন্তু মানুহটো বৰ্তমান পলাতক আছে। Laso ganja hithi anam lake sika lakh 30 an arluji puta OC M Brahma pen pherangke athengno ningje. Halapu keneplong aganja penpen atruck ta Khatkhati Police Station along pondetlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Samelangso Cooperative LAMPS along ningkan 2020 lapen 21 aningkan abaha apharman keklem kedam ponji aphuthak ningkan isek amei kapadopon. Korkanthi constituency along kedo Samelangso Cooperative LAMPS atum kedamtang Paipai niphai 30 arni adap porphai 11 malom AGM mate ningkan isek amei kapadopon. LAMPS chairman Sarsing Tokbi pen kachepahemphu amei along LAMPS chunbang Sarsing Rongpi ahin pensi klardak pen pachinipon. Amei along observer aman pen Manoj Ronghang, Senior Inspector Joy Datta lapen alohi aman pen Samelangso Thana ameiphu Shankar Daimari lapen SGB Gulap Kramsa atum chetongdun. Anparta LAMPS along klembangphu bangphi pen danglok penang an share kedo abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Amei along kedamtang ningkan 2019-20 aningkan ali kelong lapen kepadam alakha chepaklang pondet aphi kevangji ningkan 2020-21 aningkan abaha keklem kedam ponji aphuthak chethan chimung padopon. Penang an ningkan kethom nelitum labangso a committee dodet pen pini ningkan isek kejut amei labangso amei along kopima kenangsot, kopima keklem pon nangji, kedam pon nangji, nelitum rat kethe dingno pen chingvai si pini labangso AGM mate ningkan isek amei along nelitum pachun ponlo, lasi non amei abang nelitum ingsamjin pen chingvai pon nelitum. Bangso LAMPS along share kedo arat angbong pen LAMPS along kelang charidunji aphan pura Public Auditor arpu banghini atum aphan pekponlo. Anparta laso ahut ingho kachedip ape lapen kecho ajangthu kachetongdun atum aphan ronponsi Sarsing Tokbi ahin pen kecharipon AGM mate ningkan isek amei mesen pen pachunponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Sangti arlong akele keroi lapen isivet achalan pen nerlo sini roi arat pu akoi pen song 24 atum dumper ihum nepdun cheksi Kheroni Southern Range along hodai damkok. West Karbi Anglong Phelangpi kilometer 4 pu adim along ihum adumper Sangti arlong ke-er aron re pen roi ponver titi pu abirta arjulongsi song 24 asong atum tarlip dam. Bangso katarlip dam ahut chalan isi pen nerlo sini roi i arat pu akoi piponsi Kheroni Southern Range along an bangso truck hodai damkoklo. Kenep longchek AS09 AC 8633 adumper truck katevar abangphu kachethan ateng ke Lalon Chauhan henlo ahemphu ke. Lapen bangso arlong Sangti lake Kheroni tovar krongpi kachetok alongsi pangsom damji pusi chethanpon. Lapuson aron re pen Sangti arlong karthang ponver aputhak song 24 atum ning kangsamse chepaklangponsi laso aputhak forest atum langdun chari pame nangji pusi kachiningri padopon. লিগেলি কৰিলে সেইটো যিটো চালানটো, এটা চালানত মানে, এই এটা চালানতে মানে দুবাৰ তিনিবাৰ গোটেই দিনটো বা দুদিন তিনিদিন ধৰি তেনেকুৱা মানে সিহঁতে মানে বস্তুখিনি মানে টানি থাকে, যদিহে মানে লিগেলি যদি চালান থাকিলেও। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.